Kwinyanga ezayo ilizwekazi Afrika liza kusindleka ingqungquthela ebalulekileyo iCOP 27 Ejiphethe. Elizwekazi sekumzuzu liququzelela ukuphunyezwa kokuguqulelwa kuhlobo oluthile lombane ngelokukhusela uqoqosho neempilo zabantu. Ngelixa amanye amazwe njengeJamani wona ebuyela kumalahle ukuvelisa umbane. Umhlaba uhlangene uthi akukho ukuyekelela umxakatho kuba oko kwakubakrakra kwencindi yekhala kwimfula zikaLjaca. COP is the Africa COP. It is the COP of implementation. We have to address the emissions and mitigation, we have to address adaptation, finance, and we have to address loss and damage. And the issues around loss and damage are evident today. The science that climate change is very real has been demonstrated in a third of Pakistan going underwater from those tragic floods, from Hurricane Ian in Florida, and from the heat waves that we are seeing through Africa that are causing enormous drought and famine. Usekela sibakhulu wezizwe ezimanyeneyo kwamemelele kumazwe asengingi ngokutyeba ukuba athathe uxanduva ngezenzo kwimeko yokuguquguquka kwemozulu. Ingqungquthela yokuguquguquka kwemozulu ezakubanjelwa eSharm el-Sheikh Ejiphethe kuza kufuneka ize nezicwangciso zokuqinisekisa ukuba ziyaphunyezwa izivumelwano kwafikelelwa kuzo kwezinye ingqungquthela ngalomba wokuguquguquka kwemozulu.